W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czciciel niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. O naprawdę słodka jesteś, niepokalana Maryjo. Któż bowiem kiedykolwiek pełen goryczy uciekał się do ciebie i odszedł bez najsłodszej pociechy. Kto pełen zgryzoty przystąpił do ciebie i natychmiast nie został pokrzepiony. Kto gorzkimi pokusami nękany, nie doznał w twoich ramionach słodyczy. Uciśnionych, jęczących, kuszonych, przygnębionych, ty pocieszasz, krzepisz, wspierasz, podnosisz. Jesteś dla wszystkich łaskawa. Dla wszystkich słodka ukaż nam Jezusa, błogosławiony owoc Twojego żywota. Wielkie rzeczy uczynił mi wszechmocny. Panie Boże wszechmogący, przez gląd na sługę Twego świętego Stanisława, który z takim zapałem podjął w założonym przez siebie zakonie dzieło szerzenia czci niepokalanego poczęcia Matki Twego Syna, udziel nam tej łaski, byśmy mogli nieustannie Cię wielbić za wielkie rzeczy, które uczyniłeś swoim świętym i pozwól nam wieść życie w stanie przyjaźni z Tobą i nieskalanej czystości. Święty Ojcze Stanisławie, łaskawy orędowniku u Boga, Obrońco uciśnionych i patronie zagrożonego życia, zawsze gorliwie służyłeś Jezusowi i jego niepokalanej matce dla ratowania dusz nieśmiertelnych i litowałeś się nad wszelką nędzą. Ufny w twoje wstawiennictwo, uciekam się do ciebie i proszę, abyś nie odmawiał mi swej pomocy. Wyjednaj mi u Boga łaskę, O którą cię z ufnością proszę i pomóż mi pełnić w całym moim życiu wolę Ojca Niebieskiego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie taki na ziemi, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała ojcu i synowi i duchowi świętemu, jak była na początku teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.